Acha, nok tini jo tani tma khaina bai phaimani. Tini Manipur area, Rajdor VC, Horidial Duraja Parani kaisa takhuk Jobiram Tripura, bo phano bo Sni Mohon Tripura, bo kaisa ekdom gorib, bini bwsa bwtwi kwrwi, bo bibhinno hoina wngwi kam khlai maliya, hwnkhe bo hu hokjak. Kintu o huk ara rwui bo mai kai maliya. Aboni bagwi 49 mondolni block committee ni Tripura Mothani wngwi chwng Tripura Mothani borok YTF, TWF joto miliwi bini hunu chwng tini ara rwui bolong saiwi mai kai rwphaio tini YTF, Buma Motha, TYF joto miliwi bo niriho ekdom gorib, huk khlai maliya bini okkhom, oboni bagwi chwng joto thansa wngwi chubalai bono tini mai kaikha, ara rwkha, bini huk tangwino chwng mai kai kwlang thangkha, obotwi khlai chwng thansa. Je Maharajani thansa, o thansa no chwng marino rwgwi, chwng tini joto milai kam khlai laiwi bini hukno chwng tini mai kai kwlang laio. Obotwi khlaiwi chini joto Tripura Mothani borok, chini bukung bura jara osohai, bigra tongnai, bono chwng je jiboi phari, obo chwng sahajyo khlainani dorkar. Obotwi khe chwng jotono koio, joto chwng haino jotono sahajyo khlaitok, jotono hambai. Jotono.